Бу гьадисни гелтире, къардашлар, имам Ибн Гьажар Аскъалани оьзюню Фатгьул Бари деген китабында сагьигь гьадис затындан, иснадындан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды, айтгъан. Муса алейгьиссалам айтды деп айта бизин Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Эй Есим Аллагь, аллимни шайъан азкурука бигьи». Аллагь, магъа бир зат уьйрет, мен шу затны, сен уьйретген затны мен сени эсгерип турайым. Аллагь айта Муса алейгьиссаламгъа: «Я Муса, сен айт, ла илагьа иллаллагь». Билип къоюгъуз, Адамдан алейгьиссаламдан бугюнге ерли, бизин Пайхаммаргъа ерли, бары да пайхаммарлар ла илагьа иллаллагь деп айтып тургъан. Барысы да. Бугюн буса бизин бусурманлар шо пайхаммарланы сёзлерин айта туруп, биз мушриклер тюгюлбюз, альгьамдулиллагь. Бирев де тюгюл мушрик. Кёп адам вообще тюгюл. Жагьил яшлар, сиз айтагъанлар чы, вообще тюгюл. Муса алейгьиссаламгъа айта: «Сен айт ла илагьа иллаллагь», — дей. Муса алейгьиссалам не айта? «Есим Аллагь, мен сюемен бир хас зат, бир ла илагьа иллаллагь, о да айта, бу да айта, о да айта, барысы да айта. Ну, мен бир зат сюемен дей шу. Шону айтгъандокъ, бирев де айтмайгъан затны. Мен сагъа ювукъ болагъан бир айрыча бир хас амал сюемен». Бир енгил гёрген йимик гёрген Муса алейгьиссалам. Аллагь айта: «Эй Муса, бир затгъа, бу якъгъа, чашкагъа, мизангъа етти къат кёкню, кёп зат чы, кёклерни, ерлерни, етти къат ерни барысын да шунда салса, ла илагьа иллаллагь деген сёзню шунда салса, бу авур гелер, неге олай сёз дейсен?» Бек уллу сёз, къардашлар. Ла илагьа иллаллагь деген заманда, ла илагьа иллаллагь. Инсан бусурман тюгюл буса, бусурманлыкъгъа гире. Адам жагьаннемге борч болуп тура буса, ла илагьа иллаллагь айтса, женнетге борч бола. Бек уллу сёз, къардашлар. Енгил гёрмейик. Шону айтмакъ булан адам мушрикликден чыгъар, капирликден чыгъар, бары затдан чыгъар. Таза, гьакъ юрегинден айтса, адам женнетге гирмей къалмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге буюргъан, васият этип тургъан гьар заман: «Алайкум би ла илагьа иллаллагь вал истигъфар». Мен сизге буюраман, дей Пайхаммар, ла илагьа иллаллагь кёп айтыгъыз, унутуп къалмагъыз. Айта туругъуз: «Алайкум би ла илагьа иллаллагь». Бизге буюра Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Ла илагьа иллаллагьны туругъуз. Вал истигъфар, астагъфируллагьны да туругъуз», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Шуланы экисин унутмагъыз, шуланы экисин кёп эте туругъуз. Иблис айта, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Мен, дей, халкъны гюнагь этдиртемен, ону этдиртемен, муну этдиртемен, мен гьалек этип тураман», — дей. Бир сёзден, ла илагьа иллаллагьдан, экинчиси астагъфируллагьдан, мен къыйналып тургъан бир йыл затым шо сёзлер бузуп къоя деп айтды, дей Пайхаммар алейгьиссалам. Шулай уллу зат, къардашлар, ла илагьа иллаллагьны айтмакъ булан. Ла илагьа иллаллагь деп айтагъан адам мушрик тюгюл. Гьукму этмеге ярамай, къардашлар. Биревге де ярамай. Сен 100 адамгъа этип къоясан. Савлай дюньяда барына да гьукму чыгъартасан, мушрик деп айтып. Азан ала шу сёз айланып сагъа гелме бола, бек уллу сёзню айтасан, ким айта буса да, жагьил яш, гёре, оху, ач китапланы, Бухарилени ач, барын да сен гёрежексен, иншааллагь. Уже сен сайларсан, къайсы тукъумдан болма сюесен, къайсы табундан болма сюесен, уже сен сайлар оьзюнг. Аллагь сизин де, бизин де хаварижлерден этмесин, шу харижилени ёлларындан Аллагь бизин, сизин де барын да сакъласын.